Jadi kita memulai dengan membicarakan tentang ikhlas. Nah, disebutkan tadi diantaranya bahwa amal ibadah itu kada diterima oleh Allah kecuali ikhlas. Dan berarti kada cukup kita itu sekadar menggawi amalan. Kada cukup sekadar beramal aja asal tagawi, kada cukup. Harus kita pikirkan apakah nang aku gawi ini ikhlas atau kada. Dan ikhlas itu sulit. Lah, ikhlas itu sulit, kada gampang. Kenapa maka kayak itu? Karena lalawanannya itu lalawanannya ikhlas itu riya. Riya itu mudah benar masuk dalam berbagai bentuk nang kada katahuan, kada kelihatan. Nah, artinya jakanya kita tahan jalan sini, masuk punya jalan sini, bilainya tahan di sini, masuk pulang di sini. Kayak itu modelnya dah. Dan maka bilainya masuk, riya itu tadi hilanglah nangaran ikhlas. Nah, jadi kita mesti memahami bujur-bujur ini aturannya, mempelajari bujur-bujur supaya nang pertama dulu paham. Karena ilmunya aja ngalih, ilmunya aja ngalih. Nangaran ikhlas itu nang kayak apa sabujurannya. Dan apabila sudah paham tadi memakainya lebih ngalih lagi. Jadi yang pertama dulu tuh lah, ikhlas itu andaknya di dalam niat. Nah itu sabuting dulu tuh, itu yang penting dulu tuh. Ikhlas itu andaknya di dalam niat. Niat itu andaknya pulang di dalam hati. Nah jadi di dalam hati ada niat, di dalam niat ada ikhlas. Jadi dua kali di dalam sudah tuh, hatinya aja kada kelihatan. Hingga itu pulang niat nang di dalam hati makinnya kada kelihatan. Ikhlas nang di dalam niat makinnya pulang kada kelihatan. Dan jadi ngalih benar tak? Jadi lalu nang kisah nang ujar Nabi, berapa banyak orang sambahyang kada dapat apa-apa daripada sambahyangnya kecuali uyuh awaknya. Berapa banyak orang puasa kada dapat apa-apa daripada puasanya kecuali lapar dan haus. Dan itu diantara penyebabnya nang paling utama itu ya ini karena ikhlasnya kada ada. Jadi kita mesti sebelum kita membicarakan ikhlas, itu kita mesti memahami dahulu napa nang disebut dengan niat. Jadi kadang-kala kita membicarakan nang isinya itu sebelum memahami wadahnya. Jadi nang penting dahulu tahu niat. Napa garang niat? Pulang kayak itu. Nah, niat itu adalah kalau di dalam bahasa Arab, niat itu bahasa Arab sudah, cuma terjemah bahasa Arab juga pulang itu imbias. Nah kayak itu. Jadi arti niat itu di dalam bahasa Arab imbias, imbiasun. Nah apa bahasa Indonesianya? Bahasa Indonesianya itu adalah motivasi. Nah kira-kira alah motivasi. Nah apa arti motivasi itu? Pendorong, penggerak. Niat ngarannya penggerak napa? Penggerak di hati kita. Tadi kan andaknya niat tuh dia ada sesuatu di hati kita nang menggerakkan awak kita untuk berbuat sesuatu pekerjaan. Jadi kada mau awak kita itu bergerak kecuali ada pendorongnya. Nah pendorongnya itu andaknya di dalam hati. Itulah yang disebut dengan niat. Orang berduduk. Nah, lalu berdiri untuk duduk karena berduduk. Imbah itu berdiri, bahkan imbahnya berdiri itu pina tina memutar-mutar ke pinggang. Paham bang gitu tah? Nah, artinya toh lawas berduduk tadi panan, lalunya berdiri asar ringkut awak. Nah cuman nang di situ tah mantuk berduduk toh lalu berdiri itu kada nang berdiri seorangnya toh ada nang mendorong di dalam hatinya itu untuk berdiri.
Kada mau aman kada ada pendorong, kada ada imbias tuh kada maunya berdiri ada pendorong. Nah apa di dalam hati tah? Dan itu amannya kita. Cuma di hati itu kada bebacaan, dalahnya nang bebacaannya dimontong. Jatanya bebacaan di dalam hati itu pertama dahulu kita merasa ada rasa panat di awak kita tah. Dan kita tahu bahwa panat pinggang lah misalnya tah, atau batis lah, rasa kesesamutan sudah tah, sebuting tahu dahulu tah. Dan itu pulang nang kita rasa itu kada nyaman. Panat itu tadi kada nyaman. Nah, lalu ada keinginan untuk menghilangkan kada nyaman tadi, timbul pulang tuh besusun dah. Jadi di permulaan ada rasa kada nyaman tadi, rasa panat. Kemudian tahu bahwa panat itu kada nyaman. Lalu ada keinginan untuk menghilangkan kada nyaman itu. Dan tahu pulang bilainya panat baduduk itu menghilangkannya di bawah berdiri atau di bawah jalan-jalan. Nah, keinginan kita untuk menghilangkan panat dengan jalan berdiri itu tadi, itulah disebut motivasi. Pendorong yang ada di hati kita. Nah, jadi jangan ditakuni kenapa maka ikam berdiri, inya aku rasa panat sudah hendak membuang panat ini, menghilangkan panat di bawah berdiri. Dan itu contoh motivasi, ngarnya itu niat. Ada lagi pulang orang berubah. Imba itu berbuat, lalu berjalan ke dapur, mengambil cangkir, membuka kulkas, mengambil botol, di situ ada berisi banyu putih, menuang, lalu diminum sambil berdiri sama minumnya pulang di muka kulkas terdosa. Imba itu anda kayak ke cangkir aja, berbulik pulang keranjang berubah pulang. Nah. Perbuatannya mentok berubah tah. Kenapa maka berbuat? Kenapa maka berjalan? Kenapa maka mengambil cangkir, mengambil banyu tadi? Itu ada motivasi pendorong tuh. Pertama timbul di hati rasa haus. Di karungkuannya ini kerasaan rasa haus. Tapi pikir ini haus ini kada nyaman. Dan cara menghilangkannya minum banyu andaknya di kulkas ini nang panas ini nyaman benar air es. Ada tuh jatanya disusun gitu pandirannya tuh. Jadi lalu kita kalau pada apa motivasi orang itu? Apa motivasi yang mendorong orang itu untuk bangun daripada barabahnya tadi? Lalu berjalan ke dapur, motivasinya adalah keinginan untuk menghilangkan haus. Nah. Ada juga duduk seorangan lagi imba itu mengambil karimot. Belaluan mengarahkan KTP, belaluan lalu memicik remote tadi. Nampak tuh pendorongnya? Ya ada rasa Hawaii misalnya. Lalu kadi nyaman Hawaii itu hendak mencari hiburan. Bisa aja sah. Ada juga hendak tahu berita berapa harga emas hari ini. Lalu hendak membuka TV misalnya mendengar berita macam-macam lagi sah. Itulah nang ujar Nabi, innamal a'malu binniyat. Setiap amal itu ada niat. Setiap pekerjaan itu ada pendorongnya, ada motivasinya. Adapun orang yang kada ada motivasi napa apa, lalu bagawian itu ngarnya tagawi. Orang berabah guring diranjang, dabuk jagugur ke bawah, inya taguring kada tahu marga kada basing aja kada anak bagugur kada tak. Nah itu ngarnya tagugur. Atau orang bersabda tacabur. Tarabah, nah itu awalan tak tadi kada basing aja itu kada berniat tak itu lain, makanya lain amal ngaranna ya atau maigal atau sama aja tuh itu kada basing aja juga tuh bepandir kada direncanakan. Adapun amal nang dikerjakan dalam keadaan sadar itu pasti ada motivasi. Nah kayak itu dulu motivasi itu macam-macam, saling banyakkan macamnya. Orang membuka TV aja tadi saling banyakkan macamnya. Ada nang marga Hawaii benar aja, ada nang memang sudah datang nih sampai jamnya sudah nih berita atau nih sampai siaran langsung sudah macam-macam itu. Nah, sekarang kita khususkan amal nang sedang kita bicarakan ini adalah amal ibadah. Jadi bukan urusan dunia, amal itu gawian itu tak bagi dua, ialah ada gawian dunia, yang nang kita contoh akan tadi minum, berdiri, berjalan, tadi melihat TV, macam-macam dah, makan bilanya orang lapar kayak itu tah. Itu amal dunia ngarannya tah. Nang kita bicarakan ini amal akhirat. Sambahyang, baca Quran, berzikir, mengetik tasbih, baca dalail, menghadiri majelis ilmu, ceramah termasuk aja nih mengisi pengajian, bang jadi imam,
jadi makmum, sama aja tah mau khutbah. Nah ini amal ibadah bersedekah, masuk aja juga puasa, bangun malam. Nah itu amal-amal ibadah akhirat. Khusus di sini yang penting kita bicarakan niatnya napa. Nah kayak itu, niatnya napa, motivasi nang mendorong kita menggawi itu napa. Lalu pulang dari sekian banyak motivasi tadi, itu kawa kita kelompokakan 2 kelompok saja. Walaupun amun dirinciakan banyak tuh macam-macamnya tah. Nah, cuma supaya nyaman memahami, kelompoknya 2 aja. Ada tujuannya dunia, ada tujuannya akhirat. Nah, kayak itu. Nang tujuannya dunia dingarani riya, nang tujuannya akhirat dingarani ikhlas. Nah, namun makan tadi itu tujuannya dunia jelas, tapi kada apa-apa karena itu memang amalan dunia orang lapar. Nah, lalu tahu lapar kada nyaman, cara menghilangkan lapar dibawa makan. Tahu ada nasi di panci andaknya atau di apa ngarnya di pamanas. Nah sudah ada berjalan naik ke dapur mengaut ke nasi makan. Napa tujuan makan supaya ampih lapar atau supaya dapat kanyang. Itu memang kada apa-apa tak, karena makan itu gawian dunia. Nah sekarang nang kada boleh itu ada tujuan dunia itu amal ibadah nang memang diulah oleh Allah gasan akhirat. Nah sambayang napa tujuannya mesti akhirat makalahan. Beuduknya bang akhirat makalahan, kayak itu seterusnya tuh tulak ke masjid berjamaah bang akhirat makalahan. Nah amal-amal akhirat ini kalau kita ringkasakan aja pulang tolak kan banyak benar macamnya tuh. Yang paling nyaman itu membagi dibagi 3 macam aja juga. Pertama menuntut ilmu, nang kedua ma'amalakan ilmu agama nang dituntut tadi, nang ketiga ma'ajarakan. Ya Allah lah itu aja tuh. Jadi mulai mengaji, memakai kayak itu lawan menyampaikan ke lain. Nah di dalam 3 macam gawian ini nah wajib hukumnya ikhlas. Wajib tujuan kita akhirat. Nah, kalau di dalam bahasa nang dimontong tuh biasanya karena Allah. Nah, itu bahasa sederhananya tuh karena akhirat tadi kan luas juga. Cuma biasanya jangan dibaca diringkasakan dengan kata-kata lillahi ta'ala. Nah, karena Allah ta'ala. Itu ngaran ikhlas. Dan ini mesti kita pariksa di hati kita, bukan dimontong kita. Amun dimontong berataan bisa aja membaca lillahi ta'ala, itu bisa aja. An usalli fardal maghribi salah sarakaatin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Nawaitu sauma wadin an ada'i fardhi syahri ramadhana hadhihi sana lillahi ta'ala. Saraba lillahi ta'ala aja itu bacaan dimontong dah. Cuma nang penting diperiksa di hati kita apa motivasi. Motivasi itu sebelum kita menggawi amal itu. Nang ada di situ aturannya, ingat ini tadi nah. Dan ketika kita sebelum mengerjakan itu macam-macam tuh dorongan-dorongan tuh. Nah di sini nafsu berperan. Syaitan umpatan nang marubah niatan kita supaya jangan karena Allah, nah supaya karena dunia. Kada diingatakannya lagi nang karena Allah, jadi nang bujur dahulu tuh nang kayak pegerang nang bujur, nah nang arti karena Allah tadi ta atau karena akhirat ta. Anggaplah misalnya kita ambil mulai nang pertama telah menuntut ilmu, mengaji nah. Nah, mengaji ilmu nang diperintah Allah juga pulang nih, mengaji tauhid, mengaji tasawuf, mengaji fikih, ini nang utamanya dulu tuh, atau kayaknya mengaji ilmu agama secara umum. Nah, kenapa maka kita tulak mengaji kayak itu tah, nang di masjid kah, nang di majelis kah, nang di langgar kah, nang di rumah guru kah? Itu mesti kita tahu dulu bahwa ini diperintah oleh Allah. Nah, nang apabila kita melaksanakan nang diperintah oleh Allah, nah itu bisa akhirat tadi kan macam-macam. Kayaknya diberi Allah pahala. Nah, sabuting dulu tuh nang randah sabujudan nasa. Bila kita melaksanakan nang disuruh oleh Allah, Allah tuh kada sadar menyuruh bener aja. Nang wajib kan nang sunat bila disuruh oleh Allah, bila dikerjakan berpahala. Nah, atau bila ditinggalkan berdosa. Jadi misal nang wajib kayak itu. Jadi kita menghendaki pahala dari Allah, tapi pahalanya tuh kayaknya di akhirat. Nah, jadi misalnya aja toh ke majelis ilmu nang kayak kita gawe ini nah, itu berpahala atau bahkan dipadahkan pahalanya gonal benar, tapi kena di akhirat Bang. Talabul ilmi sa'atan
khairun min ibadati sanatin. Ujar misalnya kayak itu, menuntut ilmu kurang lebih sejam, sesaat tadi tuh kurang lebih sejam. Itu lebih banyak pahalanya karena di akhirat daripada orang beribadat setahun. Siyami nahariha wa qiyami lailiha. 360 hari puasa sunat dan 360 malam sembahyang tahajud full. Kan banyak benar kalau tak. Nah lalu kita kagenangan itu tadi tuh aku hendak tulak kamu kada degawian juga kamarian nenek. Apa supaya aku dapat pahala. Nah di akhirat kada ada urusan apa lagi lo tulak aja bismillahirrahmanirrahim tulak kita. Nah itu ngarannya ikhlas kita menuntut ilmunya karena nang pikir di utak kita tadi hendak mendapatkan pahala. Itu contoh sabuting pahala. Cuma kena ada orang kata kagenangan pahala tadi dah. Tuhan menyuruh kayak itu aja dah. Tuhan menyuruh jelas sudah menuntut ilmu tuh walau kita mungkin kada tahu juga ayatnya nang mana kah, hadisnya nang mana kah, atau misalnya utlubul ilma ajar Nabi tuh tahu minal mahdi lallah di talabul ilmi faridatun tahu hadisnya atau tahu ayatnya misalnya fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun ada aja di Quran di hadis dah suruhan menuntut ilmu lalu kita niatan kita kayak itu nah ini disuruh Allah aku menuntut ilmu disuruh Rasulullah bila inya aku menggawi nang disuruh musti Allah senang lawan aku itulah nang aku cari supaya Tuhan sayang supaya Tuhan ridho. Nah karena bila disuruh lalu kada masih kena Tuhan sarik aku indah disariki Allah aku hendak diridhoi Allah dan itu aja lalu tulak nah kita dapat ridho Allah itu nang kita tuju dan kada kisah pahalanya lagi keridhaan Allah itu tak tinggi nang pada pahala tadi itu apabila nang kawan nang itu nang diganang. Dan cuma akhirat juga ngarannya ikhlas juga ngarannya. Dan jadi napa tuh niatan tulak tadi aku mengharapkan supaya disukai Allah jangan disariki Allah. Aku hendak jadi hamba nang maasih. Nah kayak itu. Dan akhirat ngarannya ini contoh sabuting mengaji kayaknya nang lain-lain pulang seterusnya mengamalkan ilmu nang sudah didapat tadi. Baca salawat disuruh banyak lalu kayaknya kaganangannya napa makam baca salawat beganal benar pahalanya. Napa maka membaca Quran kenal benar pahalanya atau disuruh Allah bang ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima bilainya aku masih ujar Tuhan aku mengharapkan diridhoi Allah karena Tuhan kada mungkin menyuruh satu gawian kecuali inya ridho dengan gawian itu namun nyasarik katanya menyuruh bang nang nyasarik mesti dia dilarangnya nah itu arti ikhlas. Sebelum beramal motivasi kita itu adalah karena Allah. Nah, cuman yang perlu diperhatikan di dalam prakteknya kehidupan sehari-hari ini jarang keingatan nang kayana. Bahkan dimasukilah tadi oleh nafsu kita, dimasuki oleh syaitan supaya bertambah dicampur dengan nang lain bahkan campurannya itu bisa mengalahkan nang bujur ini. Nah, lalu macam-macam kan nanti. Rajin mengajin apa supaya aku alim bilanya alim kena supaya dihormati orang. Nah ada tuh masuk nang kakak itu tak pada saat itu tuh hilang tuh nilai ikhlasnya di dalam kita mengaji tak dan bahkan hawai di rumah baik tulak supaya ampik hawai hilang tak ikhlasnya tak pada saat itu tak anak kemana toh anak ada pengajian 4 tahun ya kok sekahawayan di rumah timbang-timbang pengalaman di rumah. Jadi nambah ya supaya jangan hawai benar aja tadi tak pada saat itu tanpa kita sadari pada waktu itu tuh kita umpat mengaji karena ada ikhlasnya. Artinya kada karena Allahnya. Nah ada nang supan lawan makhluk lah, ada nang hendak mendapatkan pujian daripada makhluk, ada nang dapat harta, dapat dunia kayak itu toh dan lain-lain. Parak sudahnya 2014 misalnya aja nah. Supaya dianggap orang religius sudah masuk bang di daftar tunggu misal bener aja bang lah itu buangnya tuh niatan itu tah nyenang jadi caleg tenang kada kah katap di perintah Allah menuntut ilmu aku masalah ini kada aku sangkut pautakan lawan nang itu masalah politik masalah dunia nang ini menuntut ilmu jangan dicampur-campur kayak itu makalahan dan aku melaksanakan suruhan Allah. Sudah itu aja kada bapak. Dan kada perlu takutan karena aku ditangguh orang itu masalah tangguhan orang itu jangan diperduliakan.
Jangan sampai kita jahat sangka lawan orang, nang penting kewajiban kita. Dan menuntut ilmu tadi mengamalkan ilmu makin bangalih aja tuh niatnya kan campurannya banyak benar. Mendengar orang bang. Nah, berarti ada perintah sudah tak. Walau kada berhuruf kada bersuara tak. Cuma paham melewati suara orang bang. Ini sampai sudah waktunya ujar Allah ikam menghadap aku. Ayo sambayang sesuai dengan yang dicontohkan oleh Rasulullah. Nah, kayak itu. Nah, ada tuh timbul motivasi kita, apa pendorongnya tak, maka kita hendak melaksanakan itu tak. Karena kita tahu bahwa amunnya aku menggawi berpahala, bujur aja sudah tak. Apabila kada aku gawi berdosa, aku indah disiksa, bujur aja juga tuh akhirat juga ngarannya tak. Dan aku hendak mendapatkan ridho Allah. Aku hendak mengikuti gawian Rasulullah supaya dapat mahabbah daripada Allah, bujur aja tak. Cuma kayaknya bisa tak mencampurin yang lain-lain tuh nggak apa-apakah masuk tak. Nang kadang-kadang itu sekadar adat bisa aja juga tuh nang mengganggu ikhlas kita tuh artinya kebiasaan mereka bilangnya sampai waktu sambayang apa niatnya inya sudah biasa. Ujar arti sudah biasa tadi ya adat tadi tuh melaksanakan rutinitas. Yang lain juga tuh belangkat. Maka nang didapatkan tadi innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nah, ini sambungannya nah. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Nang didapat seseorang itu karena di akhirat apa nang diniatakannya. Nah, jadi sama ibadah dikerjakan pakulihnya lain-lain. Ada nang banyak nang didapat, ada nang sedikit, ada nang kada dapat apa-apa. Bahkan karena boleh jadi ada nang dapat pahala, ada nang kada berpahala, ada nang dapat dosa. Kenapa maka sampai ke itu? Iya tadi karena niatnya lain-lain. Dan boleh niat itu lebih dari satu. Nah, di sini pulang tuh fungsi ilmu. Semakin kita banyak ilmu, makin kawa kita membanyaki niat-niat nang baik. Sesuai dengan berapa banyak niat, seitulah kayaknya kita mendapatkan. Cuma jangan dicampur tadi lawan nang kada baik. Intinya ikhlas itu kada mesti harus karena dunia 100%. Apa nengaran ria atau kada mesti harus karena dunia 100%. Bila inya bercampur itu sudah ria. Karena arti ikhlas itu bersih, murni. Itu dari segi bahasa. Ikhlas itu adalah bersih, murni, tanpa campuran apa-apa. Semata-mata akhirat. Jadi amunnya sebahagian tujuan kita akhirat, tetapi ada campuran gasan dunia juga, itu sudah ambil ikhlas. Nah, di situ bahayanya tuh sedikit tercampur itu nah. Itu nang penting kita jaga. Karena aku akhiratku tuju juga, dunia supaya dapat juga kada boleh. Nah, walaupun apabila kita dapat dunia daripada ibadah nang ikhlas, itu kada merusak daripada keikhlasan kita tadi, asal jangan dimasukkan di dalam niat kita. Rajin mengaji atau rajin ke masjid sembahyang berjamaah dah. Supaya mintuha sayang. Nah, ini misalnya inya maliat bang ada minanto nang tadahulu tuh disayangi benar oleh mintuha. Maliat inya rajin benar sembahyang ke masjid. Jadi lalu minanto nang saikongnya rajin juga supaya disayangi juga. Nah, pada waktu itu tuh itu motivasinya nang menimbulkan darinya, artinya ada bergeritik di hati tuh syaitan tenang menggeritik kita. Ujar syaitan, ikam hendak disayangi juga, coba rajin-rajin umpat sembahyang berjamaah juga. Nah, kalau perlu ikam tulak berdahulu pada orang lain, bulik berdudi pada orang. Oh, kayak itu. Timbul di hati tuh. Lalu kita gawe. Nah, di situ itu tadi waktu bergeritik tadi, nah itu motivasi ngarannya tuh pandorong kita tuh. Nah, apa maka jadi rajin berjamaah 5 waktu. Nah, supaya disayangi mintuha. Karena bila mintuha sayang, dimodali sidin. Nah, kayak itu. Dijurungi sidin. Karena toko nang di manarah. Nah, itu misal nang diharap dah. Nah, pada waktu itu tadi dah.
riya ngarannya ibadah kita tuh kemurkaan Allah nang didapat. Amunnya kita nih ini disuruh Allah, dicontohkan oleh Rasulullah sudah. Bahkan ini supaya iman kita nih bujur, jangan sampai bercampur lawan munafik, supaya kita mati membawa iman. Salah satunya adalah rajin bulang-bulik ke masjid. Innama ya'muru masajidallahi man amana. Orang-orang yang memakmurkan masjid itulah orang yang sebenar-benar beriman, ujar Allah. Artinya bila kita nih rajin sembahyang 5 waktu berjamaah, iman itu dipatri oleh Allah di hati kita kada batah pacul di waktu kita sakaratul maut, aman daripada suul khatimah orang yang rajin ke masjid. Napa ujar Nabi? Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjida fashhadu lahu bil iman. Apabila kamu melihat seseorang rajin bulang-bulik ke masjid, saksikan, kada perlu ragu-ragu, itu orang beriman bujuran. Inya orang nang munafik atau orang nang cagar dicabut iman kada kawa manggawi. Orang munafik atau orang nang cagar mati kada beriman kada kawa manggawi bulang-bulik ke masjid atau kalanggar sambayang berjamaah. Nah jadi kita karena supaya kita beriman bujur-bujur di sisi Allah, dan karena diperintah oleh Allah, aqimus shalah, sambayang disuruh, wa atuz zakah disuruh, warka'u ma'ar raki'in, tetapi rukuknya disuruh beimbai lawan orang banyak, artinya berjamaah, warka'u ma'ar raki'in, manggawinya berjamaah. Aku melaksanakan suruhan Allah, niatannya apa? Pahala. Dahulu misal tadi salah satu contoh ikhlas, bilainya aku manggawi 1 pahalanya, bilainya aku berjamaah 27 lumayan. Nah itu sabuting niat kita dapat bujur sudah tak. Atau tadi bilainya Allah menyuruh, itu Allah kena ridho, aku ketuju, aku mencari nang diridai Allah. Nabi kayak tujuan tuh kada mau meninggalkan kecuali sidin uzur syar'i, aku hendak menuruti Nabi karena bilanya fattabi'uni menuruti Nabi yuhibbukumullah, Allah cinta. Nah nang kayak itu tuh itu akhirat ngarannya dah ikhlas. Cuma tuh mudah benar karena dimasukin apakah nang lain-lain tadi tak. Contohnya tadi kisah bener aja pak nih dah mintuha memodeli tadi tak. Itu lang diharapkan. Asal ngalih aja. Sidin ke masjid, minantu ke masjid, aku seorangan nang kata ke masjid asa kada nyaman. Nah di situ tuh mulai masuk syaitan tuh, ayolah kasih ke masjid juga supaya menghilang akan rasa kada nyaman tadi. Nah pada waktu itu tuh kan karena Allah ngatannya kayak apa aja. Nah iyalah dibujurakan tadi, inilah fungsinya ilmu, bujurakan dulu niat kita tuh. Aku kada hendak lagi karena dunia ini perintah Allah dan aku hendak melaksanakan perintah Allah. Nah bismillah, masalah dimodali sidin kah kada kah lain urusan. Ada peduli, itu urusan dunia. Walau karena orang tuh nang mendapatkan akhirat tadi, kadang-kadang dunia malah lebih gampang daripada orang nang meniatakan belum tentu. Akhirat nyata luputnya sudah. Nah, adapun orang nang meniatakan akhirat boleh jadi lebih dipermudah daripada orang nang riya tadi. Nya Allah sayang nyaman aja bilanya Allah sayang. Dunia akhirat tadi diberinya. Kan walau kada niatan kita walau kada kita masukkan di dalam niat kita. Nah, jadi kesimpulan daripada pelajaran kita ini adalah nang penting poin-poin pentingnya bahwa sebelum kita beramal apapun itu penting untuk melihat ke dalam hati kita. Di dalam hatiku ini ada niat nang mendorong aku beramal nih. Lalu periksa pulang di dalam niat kita itu, apakah ini akhirat atau dunia. Nah kayak itu tuh. Nah bila inya sudah akhirat, nah pertahankan itu, alhamdulillah. Aku akan meneruskan ini dan tujuanku pada lain akhirat. Dan mulai mengaji tadi sampai beribadat di rumah melakukan apa-apa ilmu sampai seandainya tuh dapat tugas dakwah ngarannya tuh tugas mengajarkan ilmu pula. Apa niatnya mengajarkan ilmu nih? Niatnya itu adalah ini suruhan Allah. Ya kalau lah walaupun suruhannya kada berataan bang nang dakwah nah suruhannya itu fardu kifayah sabahagian mesti ada makalahan nang taifatun nah sekelompok daripada manusia nah
Ada makalahan nang menyambungkan tugas Rasulullah tah melajari ilmu agama gasan manusia supaya orang tahu hukum-hukum Allah, termasuk supaya tahu nangaran ikhlas kayak apa, nangaran riya kayak apa, dakwah ngarannya nah. Dan bilanya kita melaksanakan ini apa? Dapat pahala daripada Allah, pahala wajib nang didapatkan sabuting niat bujur ta. Atau niatan tadi supaya diridai Allah, supaya parak lawan Rasulullah, supaya dicintai oleh Rasulullah, supaya tinggi derajat di akhirat. Boleh aja tak itu kumpulkan aja niat-niat itu berataan. Nah, jangan ada urusan dunianya. Bilanya kita pariksa di hati kita tadi niatan atau kawaja insyaallah bagamatan atau mariate tadi atau di hati kita seorang ada niatnya, ada motivasi hendak supaya dihormati orang supaya dikia orang guru supaya diciumi orang tangan supaya diulah orang minantu pulang supaya diberi orang duit macam-macam supaya makin banyak baisian konstituen ngalih benernya hendak 4 Jabang misalnya 2014 misalnya ini misal bener aja ulun kada Bang. Bilanya bujur tadi tuh alhamdulillah jaga itu keikhlasan itu, dan hari ini ikhlas boleh jadi esok berubah pulang. Hanya nafsu terus menerus Bang membawa kepada kejahatan syaitan tadi kada jalan sini kada jalan sini. Jadi dalilnya lah bahwa ikhlas itu wajib, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishin. Tidaklah mereka disuruh kecuali beribadah kepada Allah dengan ikhlas. Nah, lalu sambungannya dan firman Allah Ta'ala, ala lillahid dinul khalisu. Artinya adakah tiada bagi Allah agama yang khalis, yakni tiada ada bagi Allah Ta'ala itu melainkan agama yang suci. Kada hakun Allah Ta'ala itu bersamaan. Allah Ta'ala itu kada hakun bersamaan. Amal ibadah dah. Maksudnya kayak itu. Kalau kita negasan Allah sapaleh, amal ibadah gasan mintuha sapaleh. Nah, artinya jaka dibaca lawan muntong, cuma dimuntong lillahi ta'ala aja Bang. Isa aja aku manggawi ini supaya mendapatkan ridha Allah dan ridha mintuha. Nah, dua nang dituju dah. Itu kayaknya di akhirat ujar Allah, aku kada umpatan, aku indah, ambil lawan mintuha ikam aja. Nah kayak itu Allah Ta'ala kada hakun bersamaan. Ala lillahid dinul khalis. Allah Ta'ala itu nang menerima nang ikhlas gasan inya aja. Nya Tuhan seorang ngentong, jadi kada boleh dibagi-bagi aja. Jakanya Tuhan berdua, separuh gasan nang Tuhan satu, separuh Tuhan dua. Nya la ilaha illallah Bang sudah nah. Jadi bilanya suruhan Allah, gawilah karena Allah, jangan ada karena nang lain. Amun hendak kita karena nang lain, jangan urusan agama. Jangan urusan agama, urusan dunia aja juga. Namun hendak disayangi mintuha tadi diurute, sidin namun pina uyuh rajin-rajin ya kalau lah, baju sidin ditapasakan ya kalau lah, di rumah rajin bemasak bulah wade macam-macam, insyaallah sayang aja mintuha. Sidin kemana-mana diatarakan, sidin hendak nukar apa-apa tahuriakan. Seorang nang kata duitan. Jangan agama nang harusnya gasan akhirat itu nang kita ulah alat kayak itu tak. Untuk mendapatkan dunia gunakanlah dunia juga. Kayak itu kesimpulan kita. Dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam hadis qudsi, Yaqulullah Ta'ala al-ikhlasu sirrun min asrari istauda'tuhu qalba man ahbabtuhu min ibadi. Artinya firman Allah Ta'ala bermula ikhlas itu satu rahasia daripada beberapa rahasiaku.
Aku taruhkan akan dia di dalam hati seorang yang aku kasih akan dia daripada hambaku. Di dalam hadis ini menunjukkan bahwa kadabarataan orang dapat ikhlas. Dan bahkan bisa dipaham cuma sedikit daripada manusia itu nang kawa ikhlas ini. Jadi amun kita termasuk nang kawa ikhlas itu termasuk ya untung benar kayak itu tuh, syukur benar. Jadi contoh di sini nih kalau kita perhatianlah, bermula ikhlas itu satu rahasia daripada beberapa rahasiaku. Tuhan banyak berisian rahasia tuh. Salah satu rahasianya ngarannya ikhlas. Nah, jadi kita pulang ini gambaran benar aja nih lah. Kalau kita tuh ada berisian rahasia. Seandainya kita menyampaikan rahasia kita tuh cuma kepada seorang, dua orang, atau kepada orang-orang tertentu nang kita pilih dan kita percaya. Amun ulun misalnya rahasia, lalu ulun pandir bamek nang kayaknya, nah ini lain rahasia ngaranna. Seberataan orang tahu, ampe jadi rahasia. Amun ada nang rahasia, itu orang-orang tertentu aja nang ulun kenal bujur, ulun sayangi, ulun percaya bahwa ini bisa menyimpan rahasia itu dengan baik. Nah itu perumpamaannya tuh kayak itu. Itu ikhlas itu adalah satu rahasia daripada beberapa rahasia kok ujar Allah. Itu menunjukkan kadabarataan orang dapat. Kalau menyambat barataan orang bisa. Jadi amun kita ini sudah paham kisah ikhlas tuh kadang-kadang rasa napakah mendengar orang menyambat ikhlas dah. Ya pokoknya saya ikhlaskan aja. Napakah jauh paham juga arti ikhlas dah. Ikhlas enggak? Oh jar kayak itu di TV Mas ya. Majalah nyamannya menyambat nah. Ya saya ikhlasnya aja lah. Ujar pulang jangan saya kong sambil menghantai tangan dah. Ya nang kayak pegarang maksudnya ikhlas tadi tah. Ya kayak itu tadi tah. Ilmunya jaga biasa mengaji nih babnya nah. Nah, lalu pulang di siapa nang diberi Allah tadi tah. Bilanya orang diberi Allah ikhlas itu berarti tanda orang dicintai Allah. Inya karena orang nang ikhlas itulah nang cagar parak lawan Allah. Kan amal ibadahnya diterima oleh Allah dengan syarat ikhlas. Bilanya amal ibadah diterima berarti makin baparak lawan Allah. Allah kada hendak jaka kaya beikong dah nang berada di sekitarnya tuh orang nang dimurkainya mesti dijauhkannya. Jadi orang-orang nang dipilih oleh Allah itu diberi ikhlas sehingga inya kawa beramal dengan ikhlas tadi. Lalu inya menjadi parak lawan Allah. Itulah nang akan menjadi ahlullah ngarannya menjadi orang-orang muqarrabin, orang-orang nang dekat dengan Allah. Nah, lalu jalannya, iya kawa dilihat tuh mulai ilmunya nih sudah mengaji. Amun nang orang kada mengaji bab ikhlas datang di mana hendak tahu ikhlas. Amun kada tahu ikhlas datang di mana hendak memakai ikhlas. Dan jadi kita ini salah satu dari jalannya tuh kawa melihat sudah. Cuma kada tahu bang kita nih manuntung kada kah. Nang khusus mengaji nih sampai ilmu tasawuf dipelajari bab ikhlas ini di luar tasawuf kada ada nang membicarakan paling-paling membaca hadisnya benar aja membaca ayatnya amun perinciannya kada ada nang tahunya. Kada mengerti amun kada ulama tasawuf juga nang kaya Imam Ghazali nang pantarjamahnya ini Syekh Abdul Samad Palembang nang bubuhan nang kakak ini nang ahlinya. Nah, jadi dipelajari bujur-bujur ini nah. Lalu kawa walau hati kada kelihatan tadi model kawa kita manjingok ke dalam hati itu sudah ada niat, sudah ada motivasi. Nah, pegarang motivasinya. Oh, ini dunia bener aja. Kaina dulu ditahan dulu, bujurakan dulu. Ada kisah lah orang berkumpulan model kayak pengajian gitu nah. Dudukan kayak itu nah. Guru lawan beberapa orang murid-muridnya di rumah guru nah. Dudukan bepandiran gitu, menjelaskan macam-macam ilmu. Lalu ada orang bilang, ada orang bakatok kata, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Maaflah mengganggu satu matna. Nampak guru di Subalah, guru nang Saikong, guru Tuha. Meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi pas saja sudah tuntong kita pengajian, wallahu a'lam. Tuntong pengajian. Bubar nang murid bukahan langsung malawat ke rumah guru Tuhan nang hanyar meninggal tadi. Sementara si guru ini karena Sidin kena betundukan. Jadi ada khadam Sidin nang dihiga Sidin nang pengawal Sidin dah. Berbisik kenapa guru? Maka kada tulak saja lagi. Napa ujar guru tadi? Aku lagi membujurakan niat. Nah, di sini bedanya orang alim lawan kada.
Jadi kada bededes tulak tuh kada mendengar padahalnya paguruan seorang juga nih atau paling kada kawan seprofesi sebelum tulak itu dibujurakan niat dulu. Jadinya tahu bang dade aku nih hendak tulak kasih tono cuma hendaknya nih itu kan motivasi itu hendak tulak tuh. Hendak tulak tuh kenapa motivasinya pandorongnya kenapa? Apakah karena akhirat atau kada? Karena melawat orang mati, mendengar orang mati lalu kita tulak melawat itu seharusnya niat nang bujur nang ikhlas nang kayak apa itu mesti tahu sudah bacaannya tak. Jika dibaca di montong, ada orang mati. Melawat orang mati itu salah satu perintah daripada agama kita. Nang iza mata fatba'hu. Apabila mati hak hukukul muslimi alal muslimi sittun. Nah, fa iza mata fatba'hu. Hak orang Islam terhadap orang Islam yang lain itu ada 6. Ujaran Nabi kayak itu tak. Nang bila mengucap salam jawab, apabila bertemu ucapkan salam, apabila inya macam-macam nah sampai nang terakhir apabila inya mati maka malawatlah. Nah, takziah lah. Jadi ini disuruh berarti oleh Allah melewati lidahnya Rasulullah. Nang apabila aku melaksanakan, ini berarti aku melaksanakan bagian daripada agama, aku akan dapat pahala, aku akan dapat keridhaan Allah, macam-macam dada. Aku akan menyenangkan Rasulullah, itu urusan akhirat aja berarti anto hanya bismillah tulak. Kada nang banyak mendengar orang mati bukahan berdadas kayak murid-muridnya dada, inya kurang paham lagi masalah niat lalu kayaknya bilanya hendak minta pahala lalu kada diberi orang pahala jangan disalahkan nang lain. Nah, jadi kita aturannya kayak itu tadi hendak menghadiri saruan disaru orang. Nah, ingatakan fa iza da'aka fa ajibhu. Apabila disaru orang datangi itu suruhan Rasulullah sudah tak. Jadi nampak aku maka mendatangi orang saruan karena ini bagian daripada agama. Nang bapahala karena masalah di situ daging kah, garih kah, nampak itu jangan dipikirkan. Itu dapat saja karena baamplok kah kada itu lain kisah. Dan supaya kita jangan sekadar dapat sapiring nasi, sapotong iwak garih itu aja nang kita dapatkan ketika saruan datang. Dan cuma ingat ini suruhan agama. Atau menghilangi kawan garing dia mendengar si anu masuk rumah sakit ya. Nah, aku hendak hilang. Jangan sekadar waktu aku garing semalam ini mah hilangi juga supan aku enggak ada hilang. Nah, itu dunia ngarannya. Fa iza marida fa'udhu apabila inya garing hilangi itu hak orang Islam. Agama nang menyuruh. Jadi mesti bulikakan ke sini dahulu tak. Imbas sudah itu hanya bismillah iya nang kata kawal langsung dada berenai dahulu bujurakan itu nangaran al ajalatu minasyaitan tergesak-gesak itu daripada syaitan. Ayolah kasih aja syaitan hilangi inya semalam hilangnya membawakan buah anggur semalam ikam membawakan barang hak napakah ngojah kagak nang kayak itu aja sekadar dunianya bener aja atau si anu orang sudahan tulak tuh ikam seorang aja lagi nang belum supan kena apa kata dunia ngujar kayak itu balaluan kata karena Allah Ta'ala lagi dah tak supan lawan dunia aja padahal kan usah bersusupanan lawan dunia nah ini nang urusan ada kaitannya dengan bersedekah kayak itu juga kan nanti sebelum kita bersedekah membuat kecilingan kah atau menjurungi fakir miskin kayak nyatakan ini suruhan Allah wa amtiku mimma razaqnakum sirra wa alaniyah dibagi-bagi harta tak baik sembunyi-sembunyi atau terang-terangan itu suruhannya dah. Niatannya saling banyakan pulang kan apa? Dapatkan pahala digandakan 10. Kemudian ini menabung gasan di akhirat, ini jalan mendapatkan ridha Allah, ini supaya nutupi neraka. Sadaqatus sir tutfi ghadabar rabb. Ya kada perlu dunia nih supaya kada usah supaya dapat di dunia atau kayak itu aja dah. Ada tuan guru juga pulang kisahnya lah. Aku jasidin sabulan sudah hendak menghilangi kawan garing, ada tatulak aja. Kenapa aja? Niat belum dapat aja lagi nang bujur. Masa kayak itu? Belum dapat lagi niat nang bujur hingga tercampur. Misalnya tadi kurang sudah behilangan, aku belum ada rasa supan lawan manusia. Kena apa pandiran orang? Ada nggak itu? Ini aja dulu aku nang supaya murni karena Allah semata-mata hanya tulak. Nah kayaknya isu isuk mudahan kau bujurakan. Sekalinya isuknya kayaknya ada pulang tercampur. Inya samalam waktu
waktu aku garingnya mah ilangi misalnya tuh kada pantas aku ada bilang, nah berarti ini kata karena Allah kain aja biasa pula. Orang biasanya amplok mah hilangin namanya kada amplok supan. Nah, kain aja pulang nih maka seorang kada berduit kan jadi pada kada ada masuk amplok membawa anggur ke apa kabilanya yang penting mah hilangi tadi tah amunnya ada dibawakan ada kada ya kalau lah pokoknya dihilangi itu sudah tahibur diberi dengan kata-kata nang baik itu qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adza tahu aja sudah didoakan cukup aja sudah dinasihati nah ingatakanlah makan ubat kakak itu aja tah rajin kakak itu didoakan udahan emnya kawa diberi duit ya emnya ada bagus benar bang atau ditauriakan ongkos rumah sakitnya nah cuman yang penting itu tadi tah niatan kita bujurakan sesuaikan bahwa ini disuruh oleh Allah. Kan di sini kan mahajatakan ilmu juga ternyata tahu nih jakanya nih walaupun karena secara umum tahu ini gawian yang baik disuruh oleh Allah, disuruh oleh Rasulullah. Nah ini bagian daripada ibadah. Dan aku melaksanakan karena itu. Sabuteng sudah hadis Nabi itulah yaitu memadahkan bahwa kada barataan orang diberi Allah ikhlas. Hanya orang-orang tertentu yang memang dicintai Allah. Lalu kita mudah-mudahan termasuk di sini. Mudah-mudahan kita termasuk yang diberi Allah ikhlas. Berarti termasuk orang yang dicintai oleh Allah. Kemudian hadis yang kedua. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Akhlis dinaka yaktikal amalul qalil." Artinya ikhlas engkau akan agamamu, memadalah akan dikau amal yang sedikit. Amun amal kita nilai diterima oleh Allah, amun kita ikhlas beribadat lalu diterima oleh Allah, biar kada banyak. Nah itu nyaman aja, selamat aja dan nyaman aja. Karena apa? Karena balasan Allah itu kada kawa dibayangkan. Hendak tahu contohnya lah. Ada orang berisian dosa catatannya nih. Maddul basar. Maddul basar itu artinya kada kawa melihat ujungnya ketinggian, pucuknya tuh susunan kitab dosa nah. Maddul basar ya bahasa kita kayak gunung lah nang tinggi. Samantara timbangan amal kebaikannya habis. Ini kisah orang zalim. Nang pahalanya diambili orang. Kadumanyo masing-masing matari dosa. Lalu menumpuk kayak gunung. Ujar malaikat jelas sudah neraka sudah. Ujar Allah Ta'ala hadang dulu. Aku ada menyimpani amalannya sabuting nang ikhlas. Karena aku. Cuman aja kada beritaan orang pang kayaknya cuma ada kayaknya di akhirat soalnya cuma kita jangan berpegang lawan ini lah kalau luput cuma sekadar berarti hendak mengetahui nilainya amal di sisi Allah kayak itu nang hendak kita sampaikan dah. Sekalinya kertasnya halus tulisannya la ilaha illallah dibaca orang itu karena Allah semata-mata. Diandak itu di daun timbangan kebaikan hasilnya apa? Itu nang kayak gunung tuh kalah. Lebih berat timbangan la ilaha illallah nang kartas sacarik tadi. Lalu akhirnya orang itu dimasukkanlah ke dalam surga. Karena amal kebaikannya lebih berat daripada dosanya. Selesai. Kayak itu tah. Itu supaya kita paham tuh amal nang ikhlas itu luar biasa walau sedikit. Itu la ilaha illallah. Jaka itu apa lagi? Amun Fatihah, sembahyang 2 rakaat, puasa sebulanan bulan Ramadan, berapa kali kita menuntut ilmu. Kayak apa? Kada kau dikisahkan lagi larangnya amal ibadah. Cuma permasalahannya kan sebuting. Kita kada tahu diterima kah? Kada kah oleh Allah bujur kah? Sudah ikhlasnya kada kah? Itu aja permasalahannya dah. Nah disinilah nang kenapa maka kita disuruh pertama tadi supaya mengusahakan nangaran ikhlas ini bujur-bujur. Diperhatikan bujur-bujur niat kita di dalam seluruh amal. Nah caranya pulang melatihnya biasakan untuk melatihnya itu di saat kada ada manusia. Bangun malam bujurakan niat napa maka bangun malam kada ada urusan mintuha kada tahu bini kada tahu anak kada tahu kakawanan makinnya aku hendak sembahyang nang karena Allah semata-mata
mudah ini diterima, aku hendak baca Quran, aku hendak berzikir. Amalan nang rahasia, nang tersembunyi, disitulah tempat kita membiasakan ikhlas. Diperbanyak. Bersedekah kayak itu juga tak biasakan nang antara kita lawan nang menerima aja berduaan. Jangan ada orang ketiga nang tahu. Nah, supaya kita terbiasa ikhlas. Datangi rumah fakir miskin, jurungi, dan lain-lain. Kemudian jadi nang pertama tadi usahakan bujur-bujur supaya kita kawa ikhlas, dan nang kedua memang disinilah kenapa maka kita disuruh memperbanyak. Biasakan memperbanyak jika kayak orang mau unjun. Nah, amannya kita banyak memasang unjunnya, ada sabuting. Nah, jadi jangan amun kayak itu aja aku sekali aja kan membaca la ilaha illallah ikhlas insyaallah selamat aja. Kada salahnya banyak, amun banyak tuh kemungkinan ikhlas tuh ada, kada sabuting, kada nang sabuting. Nah, di situ sabarnya amun kisah pintangan menyelamatkan sabutingin cukup sudah. Daripada amal ibadah kebaikan. Kan karena larang benar amal itu apabila diterima Allah. Nah, jadi maksudnya Nabi menyampaikan ini bukan menyuruh kita sedikit beribadat, tetapi supaya memperhatikan ikhlasnya. Nang ujar Nabi, akhlis dinaka, ikhlaslah di dalam melaksanakan agama engkau. Yaktikal amalul qalil, niscaya cukup amal nang sedikit. Maksudnya amunnya orang ikhlas biar kada banyak amal, jauh lebih baik daripada orang nang banyak amal tapi kada ikhlas. Dan walaupun di situ ada pilihan nang ketiga, amunnya ikhlas tapi banyak pang. Nah, ini nang ngaran ujar John tralala raja aneh. Selagi banyak, selagi ikhlas, nah iya itu nang dicari atau kayak apa kasugihannya kayak nanti akhirat. Jadi nang dicari ini. Dan bahkan memperbanyak itulah contoh melatih ikhlas. Ini kadang-kadang lagi hanyar, lagi fuga, memang nangaran ikhlas tuh ngalih. Namunnya sudah terbiasa, kita kan jadi masalah lagi. Nah, pemulaan mengaji boleh jadi motivasinya macam-macam. Dan kayaknya bilangnya sudah lawat kawa membujurkan ikhlas orang pemulaan maajar gitu macam-macam juga tah. Asa dicangangi orang, asa apa-apakah bahkan dunia mencampuri tah. Tapi bilangnya sudah lawas mah anak ikhlas itu nyaman aja. Itu nang ujar Imam Ghazali sendiri, talabnal ilma li ghairillah fa aba yakuna illa lillah. Pemulaan aku mengaji bahari kada tahu ikhlas jadi dan kekanakan bang lagi. Cuma yang banyak belajar hanyar tahu ikhlas, hanyar dibujurakan artinya berkat ilmu jualah akhirnya aku mendapatkan ikhlas. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah azza wa jalla la yaqbalu min a'malin illa ma kana lahu khalisan wa ibtigha'a wajhi. Artinya bahwa Allah azza wa jalla tiada menerima daripada segala amal melainkan yang ada baginya ikhlas dan berkehendak karena zat Allah taala. Artinya tadi nang memang semata-mata akhirat saja. Tuhan kada hakun nang dicampuri lawan sapalih bapa palihan dadeta sapalih dunia sapalih akhirat hendak keduanya kada usah buangi aja dunianya untuk dunia kaina ada aja gawian dunia juga bahkan seandainya kita luput daripada dunia apapun kada apa-apa lah kita nih luput daripada dunia misal tadi itu kada disayangi min Tuhan misalnya aja tah atau disambati orang macam-macam kita nih biar aja inya kada awet juga nang menyambati cagar mati juga nang disambati cagar mati juga atau biar dijurungi apa aja pahumaan oleh min Tuhan tadi ya cagar tak tinggalkan juga kita paham bisannya. Jadi dunia itu kayak sekejap mata biar sakit kayak sekejap mata biar nyaman kayak sekejap mata juga jadi ke sana apa kita urusin ini. Meminta juga bagus juga tuh selain kita secara ilmu nih memahami lalu kita mau usahakan wujur-wujur itu sambil berdoa juga minta lawan Allah dan supaya kita dibarinya nangaran ikhlas dan jakanu tuh dipinta wujur-wujur ya Allah ulun minta nangaran ikhlasnya supaya ada di hati ulun dan supaya apa-apakah ulun gawi daripada macam-macam ibadah tuh bujur karena biang ini nang ianya menyakada Tuhan juga nang menolongi ngalih benar ya Allah amun kita seorang apalagi nangaran nafsu kita inna nafsa la ammaratun bisu. Maka nangaran ria itu kadang-kadang toh ada nang halus benar, nang sampai kita sendiri tuh kada sadar.
Contohnya lah contoh riya nang halus tu apabila orang telah sudah misalnya aja mulai rajin beribadat, sudah mulai rajin beribadat, baca Quran misalnya sebulan atau bahkan seminggu khatam puasa Senin Kamis sudah rutin tahajud saban malam, itu mudah benar tak dunia memasuki tah. Misalnya aja supaya jadi perajakian, tak dunia aja sudah tak. Karena di atas daripada itu supaya mulia di tengah masyarakat makin dihormati orang, makin berwibawa. Itu dunia aja tuh, itu mulai dimasukinya tuh. Bahkan karena ada keinginan supaya timbul karamat. Supaya dapat wilayah jadi wali napa. Supaya jadi kutub. Itu dunia bertahan tuh. Jadi jangan ada urusan itu tuh. Bahkan apapun yang kita harapkan dari Allah supaya dapat di dunia, itu bagian daripada riya. Jadi nang halus-halusnya tuh ya makin rajin tuh kadanya lawas pang lagi timbul aja Kada usaha mengharapkan apa-apa tuh ini gasan mencari akhirat. Masalah dunia seadanya nang kekayaan pang kayak kita bahari juga. Artinya kada ada perlu perubahan apa-apa dengan sebab ibadah tah. Itu nang kita ingatkan tuh jadinya mudah benar mau dimasukinya tunggal di kita halus benar masuknya tah. Nang kada karasaan seperti tadi keinginan timbul karamat. Supaya ada jah ngarannya bahkan bisa untuk mendapatkan mal tadi harta tak. Turunnya sadang pang sudah lah bermula rintek sudah karena sambungannya bermula. Jadi pas saja tuh yang lelah bermula hakikat ikhlas. Jadi karena di situ insyaallah. Al-Fatihah.